Aqnyir-eu navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan aryamq arciv civ jeq nan gaq-ir nya arlawq. Caf keuka arciv garkawv nya mirnae aryamq maqtaeq minya mirnae khawf iqbax sarpyaeq ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Nymrcif arjeq lawq, ngaq laer kar ngar lawq nymrcif beu arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq, aryamq-anr yar dawq-awr nae hawnaeq nar aqnyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Nawqha narhaq ngae, tersar jov lof-anr maqsiq arlawq. Gaqlar mya nar, gaqlar mya nar laer khawf ni, gaqlar mya laer khawf ni bof khof naeqlaf yawde arlawq. Maqngeur nar khawf ni tiqjeqpaq ghae nar khawf ni bof naeqlaf nya mae arlawq. Heu, heuyaq lafkhoer jeq waqfaq khawf ni arciv garkawv nya laer lawr nar, uqshoe caf keuka laeqhmq taq gar nae arlawq, arjeq video maqdov lar laer khawf myav jeq ghae mirnae, khoer janr janr mirnae arciv jeq nan ga nya arlawq. Iqnyir-awq navluf-anr arjeq aryamq maqtaeq minya mirnae khawf ni aer jeq pyeuf ma lawr arlawq. Aerkhawf ni arjeq nuima dzer nuini taq-awr nae dawq-awr nae hawnaeq laf iqnyir-awq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqha navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma arlawq. Yawqha navluf khawf jawrshar dov taef laer noeqtmq ma de arlawq. အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီညကတော့ ကျွန်မရဲ့ ကနီချင်းသတင်းက အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း နေကောင်းကြပါလိမ့်မယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ဒီ live အစီအစဉ်မှာ အခုနကပေါ့နော်၊ ကျွန်မ တကယ်တမ်းတော့ 9 နာရီ စတာဖြစ်ပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခုက 9 နာရီတော့ ခွဲသွားပြီပေါ့နော်။ သိပ်ပြီးတော့ မလိုတော့ဘူး၊ ခွဲခါနီးပြီပေါ့နော်။ အချိန်နောက်ကျပြီးတော့မှ live လွှင့်ဖြစ်တဲ့အတွက် ယောက်စီတိုင်းကို တောင်းပန်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့ ဒီ ဟိုဟာ ဘာလဲ၊ စက်ပစ္စည်းက နည်းနည်း ဟို ဘာလဲ၊ အခက်အခဲဖြစ်သွားတာဖြစ်တဲ့အတွက် အချိန်အတိအကျ ဒီညတော့ live လွှင့်တာ အတိအကျ မလွှင့်နိုင်တဲ့အတွက် ခွင့်လွှတ်ပါလို့ ရှေးစွာ တောင်းပန်ချင်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်းပေါ့နော်၊ ဟို ဘာလဲ၊ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတဲ့လည်း ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဟို ဘာလဲ၊ ပြောပေးပါ။ ကျွန်မ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ပြန်ပြီးတော့ check လုပ်ပေးမှာဖြစ် Arlawq, hawjeq caf keuka arciv laer gaqkaq lar dav laer ghae mirnae arlawq, yawqha navluf nymrcif-aq iqbax sarpyaeq ma arlawq. အသံကွဲနေနော် ဆရာမ။ အခုဘယ်လိုရှိလဲမသိဘူးပေါ့နော်။ အခြေအနေဘယ်လိုလဲ။ အသံရှင်းရဲ့လားမသိဘူးပေါ့နော်။ ကြားရလား။ Gaqlar mya lor. အခုဘယ်လိုလဲ ကြားရလား။ အခု ဒီညနေ စက်ပစ္စည်းက နည်းနည်းအခက်အခဲရှိတယ်ပေါ့နော်။ ယောက်စီတိုင်း နားလည်ပေးလို့ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Nymrcif nar arlawq caf keuka nga. Arciv garkawv jav nga aqyuif nyir deuq de iqbax sarpyaeq ma. Aerkhawf ni noeqtmq ma arsaq saq ngae keuvni caf keuka heu muiq-awr nae yawqpar saq muiq nya mae laer noeqtmq ma arlawq. Hawjeq lawr. Nymr aqduimaf video tiq haw-awr nae dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma arlawq. Aqgar nae nar ghaq yurgeuf gar le-awr ma de arlawq. Ngaq-euq tsawrmyanr nar, Burpoq byanlaeq laer ma. Tiqnan ngar yaerdawq khanqnymr-euq dovdar nae, aqma-euq yawbui garkawv-anr tafler-awr nae tsafgaq dzawrgaq lar-euq ma arlawq. Heumyav khof aqma-euq yawbui maqya janr-aq arlawq, aqjeq mirnae aernar, nargawr jav-eu mirnae. Aerkhawf ni jan ma arlawq, garkawv jawr aqma deuq khawf ni, noeqkeuv lafkhoer noeqmawr-eu lafkhoer guiqlanq shar caw luf mae laer. Teumirnae, heukhof aqma-euq yawbui janr ma laer bisiq bigaq lar-euq ma arlawq. Aqma-euq yawbui aqgeu ngae janr nga laer aernar, วันที่ 9 11 2007-anr janr ma arlawq, nymr keuvlar-eu heu lafkhoer arlawq. Teumirnae, ค่าลงทะเบียน nar tiqghaq 300 arlawq. Hawr-eu aqma-euq yawbui-euq lafkhoer uqdzan taqtaq-euq nar khawf ni, zaqmiq-euq guiqlanq shardawq laer uqdzan taqtaq-euq mae arlawq. Heu Jarlif aqgar nae haerlaf-euq nga aernar, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 18-anr nae yurlaf-euq mae arlawq. Teumirnae heu garkawv tafler nae khawf kurcawq mawf nya arlawq. Irkanr baw jawr aqma deuq-anr yawbui heu maqkeuv lar-euq lafkhoer arlawq, aqma yawbui-eu gharduq guiqlanq tiqkawv lof-aer shar caw ma laer, uqcif tawqpaw naqliq 618 peu-anr aqduimaf aqjeq mr aqjeq janrluf lawr khawf, aqgar jawrluf lawr khawf ni aqdui heu aryamq lafkhoer tiqghaq zmq-awr nae, aqma-euq yawbui-euq gharduq guiqlanq shar caw ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar taef maqngeur-eu dzeurlar ngae lof-aer arlawq, yawqjawr yawqdeuq nae janr lof-aer, aqma deuq yawmyaq mirnae yuqbif yuqyar khawf maqlof le ya. Teumirnae, yawqha-euq arbui, yawqha-euq yuqbif yuqyar khawf yurlef nya deuq yurlef-awq laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Hawr-eu dzeurlar ngae aqdui khawf heulof janr haw-euq ma. วันที่ 9 ngae nan arlawq, yaerdawq khanqnymr paw dzaq-eu khawqbyawr maqlaeq taq arlawq. Teumirnae วันที่ 9 ngae nan aqduimaf tiqkawv lof-aer dzaqtaf le-eu gharduq irkanr paw nae khawqcu cu-awr nae tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf le ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. วันที่ 9 nan-anr byawr de arlawq. Heugar nar yawqbyawr nar heugar dzaq nya mae arlawq. Khoernar arlawq, gar aqma-euq yawbui-anr tafler-awr nae bif-awr damq mawf-eu deuq arlawq, bif-awr damq nya-eu deuq keuvni nuima keuv lof-aer arlawq, bif mawf mya damq mawf mya nar pyur garkawv tafler nae maqaer, dzaqdzaq dawrdawr tanqkhof manr dae arlawq, maqkhawf nyoer aqgeu jeq shaerpyur yawqha jav-eu jeq bif-awr damq ma laer nar khawf ni, ngar jawrgar ngaeqlef nya taef-a arlawq. Gar beutov heugar bifnaeq gar tov lef nya mae arlawq. Teumirnae jan ma arlawq, gar yamawr-eu yagaq yawqghaq navluf aqma deuq arlawq, yagaq-euq lof-aer 2007-anr aqma-euq yawbui-anr tiqkawv lof-aer oedzoer-awr nae tiqkawv lof-aer aqma-euq yawbui-anr yawbui yawbui taf ma laer jan ma. Yawqghaq yawqnavluf Miqyaer bosav guiqlanq huiq ma. Aqyuif nyir deuq iqbax sharpyaeq ma arlawq, nymrcif arjeq ghawqfaq arjeq garkawv mae dawqcar awq laer ngeuqler ngeuqler ghae mirnae arlawq, ngaq tersar gaqlar law-anr maqsiq arlawq. Arjeq shawr mya laf arlawq, tersar laer arciv byovlar dovlar laer ghae jeq nga arlawq, ngaq tersar aqjox lawr maqsiq arlawq, aqyuif nyir deuq. Arjeq gaqshawr lar mir-a, gaqlar mir-a laer aernar khawf ni, ghae nar khawf ni bofkhof naeqlaf yawde arlawq. Arjeq tersar maqgaq shawr lar nar, nyiq khawf ni maqghov shawr lar mirnae lawq arlawq. Teumirnae arlawq, awqker, lawrlar mya de laer bofkhof naeq le nga arlawq. ขอบคุณค่ะ guiqlanq huiqma de arlawq. Teumirnae nymrcif dzeurlaf jawr nar beu aqdui ha ghaq zawr kav-eu Samson garkawv nae ghaq yurgeuf ma lawr arlawq. Nymrcif nar, nawrmir hawr-eu Lurtaq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma. Ghawqmya pov arlawq, hawjeq ghaq yurgeuf laer aer ngae, tiq ghaq tirghaq Miqyaer panmaeq nae ghaq za nmr-aq, maqdur-a lawr arlawq. Nar teumirnae haqgar nymrcif ngaq nae cantae cantae-aer haw naeq le, iqnyir yawqha navluf bofkhof naeq lar, yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Gaqlar mir-a de laer bofkhof naeq le nga arlawq. Guiqlanq huiqma de arlawq. Nuima dzer taq-awr nuima mawr taq-awr nae, dawq-awr nae haw naeq laf-euq iqnyir yawqha navluf-anr khawf guiqlanq huiqma arlawq. Dawqcar heu bymr awqshe nawr khar ir-eu gar laer kur-a arlawq. Dawqcar heu bymr nar, dawqcar heu bymr nar, YouTube sar dawqkawq nymr arlawq, yaer dawqkawq nymr pawnae yurdav taq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Narhaq ler nya mae arlawq. Arjeq ghawqmya pov haqgar รายการ tsaq ngae dawqcar heu bymr pannaeq ngae, dawqcar heu bymr narhaq ngae arciv tiftif kaqkaq laer tov lawr ghawqmya pov ghae mae arlawq. Aerkhawf ni YouTube narhaq ler nar, gaqshawr lar mae arlawq. Yawduir mar meuq dawqcar pyeuf mae. Nawr khar ir-eu gar ngar jir ir mawf-awr, ngar khar ir-eu gar nawr jir bi oe mawf nya mae. Aerle nar, dawqcar heu bymr nar ghawqmya jirdzaq nae car nya mae arlawq. Dawqcar heu bymr nar aqda saqlor arjeq nae bof dawqcar pyeuf mae. Hawjeq Miqyaer hawr-eu yawqha yawkaq-anr khawfni aernya-awr, miqsawr yawyaq arlawq, hawjeq lawr, yaqmiqyaq khaqjav yawkaq-anr khawfni aernya-awr, nar cawq arlawq, yawqha gaq-eu ghaq khawfni dawqcar heu bymr car nya-awr nae, hawjeq ya hawr-eu aqda aqma yawkaq-anr khawfni dawqcar heu bymr car nya mae arlawq. Teumirnae dawqcar heu bymr dawqtsuif yawduir mar meuq-awr nae, ghawqmya pov arlawq, yawqha gaq ghaq-anr noeqkeuv ngaeq arlawq, yawduir ma-aer, nuima lafkhoer lawr, nuima lafkhoer noeqmawr lar-awr nae maqshir tiqzir jawrmawf-eu lawq. Nar, haeqgar nuigaq heu, aercaev le nar tsawrhaqzaq gaq-eu nuigaq sharnoeq ngae arlawq. Nuima lafkhoer nar deuq-a nar Miqyaer gaq-eu, Miqyaer aqdui ha gaq naeqlaf garkawv sharnoeq haw ngae arlawq. Teunav maqtser dawqtsuif nav-awr nae Miqyaer gaq-eu jeq aqli maqbaw ni gaq-eu jeq pyeuf mae laer heulof-aer naeq mawf mir-a arlawq. Ngar dawqcar heu bymr yagaq ngae lawr narhaq ngae aqjeq noeqmawr lar nya nar yawbae, yawbae arjeq lawr, ngaq pyaq nae maqtaef nga siq khoer lawr, maqtaef nga siq khoer, aqda saqlor-aer laer narhaq le. Dawqcar heu bymr nawnyaf arjeq oermr bar ngae nan car ma laf laer lawr. Maqngeur nar, oermr bar-eu maeqhu dawqcar heu bymr car-awr nae, tersar aq-ar nae, arjeq video lof-aer janrpyeuf-aer nae nawnyaf oermr bar ngae nan bi haw ma laf. Maqngeur nar, nawnyaf car ma laf laer ngae, maqcar-eu dov coer jeq nya laer naeq. Aqjeq mirnae nar khoerngae nan arlawq, khoerngae nan car khawfni dawqtsuif yawduir ma-aer meuq mae lawq. Nawr khar ir gar ir-awr, ngar khar ir gar nawr bi oe mawf nya. Miqsawr yawyaq nar maqshir tiqzir yadaef-euq lawr arlawq, shirghawq ghawq maqngeur nar, maq lavghawq nya laer Miqyaer nae aertaq. Nymr-aq, ngaq-euq daefzir nar, oermr bar ghaq-anr nae, ngaq siq kof siq shiq siq aer ghaq yajawr taef-a lawq. Ngaq pyaq nae, arjeq lawr, shiq siq yaeq siq parma, armyav siq yajawr ngaq nae, ngar 2018 khof 12 siq bala ghawr tiq yaef nae ngeur nar, ngaq pyaq nae bardzaq ma lawq. Nar, aqyawf Miqyaer jawrgar of jawrler-euq nar, shiq siq bala ghawr tiq tser ngaq, nymr nar smr khof dzaeq-ir nga lawq. Khoerngae yaq-anr nar ngar arjeq, aqbur yaq pi noeq shiq siq arlawq, shiq siq byanlar-eu, arjeq, Miqyaer guiqlanq baqdanae ya-euq yaqmiq pyeuf mae arlawq. Arjeq, aqbur yaq ngar shiq siq byanlar-eu yawf pi noeq ngae aqyawf Miqyaer jawrgar of jawrler-euq mae. Aerlef nar, hawjeq dawqcar-eu bymr ya narhaq ngae, noeqmawr mya laf nar noeqmawr mya te lawr. Iqnan keuvni noeqmawr nar, noeqgaq mya laf nar noeqgaq mya lawr. Aqcawq yawqjir hawngae khawfni, ghawqmya pov jawr lawnmr-aq laer khawf noeqlar mya lawr. Ngar nymrcaef yawqgar kov ngaeqkeuv laer nmr maqngeur lawr. Hawjeq lawr khar ngaeqkeuv ngae, ngar maqngoer laer dur-awq ni maeqpir tov lor dovle mirnae, arlawr yawnyir dov hawjeq iqbax sarpyaeq ma lawr. Ngaeqkeuv nar maqngoer laer dur-awq ni maeqpir dovle nya. Heu, dawqcar-eu bymr, dawqcar-eu bymr narhaq ngae, noeqdov lar nya lawr. Hawjeq oermr bar, oermr maqbar siq khoer oermr bar laer laeqhmq ngae aqda saqlor heu narhaq naeqlaf. Dawqcar-eu bymr yawqha-eu nymr aqgar lafsawq gar hawq nmr aqyuif nyir yawqha navluf, miqsawr yawzaq baw nar, tiqghaq tirghaq gaq-eu lafkhoer, ghovshaw shawr-eu nuigaq keuv keuv-aer gaq-awr nae, tiqghaq tirghaq cawdaeq cawdawq mr-awq laf cawba-awq laer heulof ghaq bif mawf mir-a. Maqjawr ngae taef-aer maqngeur lawr. Maqjawr ir nar khawfni haeq tiqjeq maqpar janrnya beu lawr lawr. Jawr ngae yaq-anr gaqnaeq-awr nae, arlawr nuigaq keuv-awr nae, laqkhaq caer caer daef davle-awq laer heulof ghaq bif mawf mir-a lawr. Ngaq-euq nar beu dawqcar-eu bymr nar, ngaq daefzir gharduq yawduir ma-aer, muiq-eu dawqcar yawduir ma-aer nuima lafkhoer keuvni lawr. Dawqtsuif yawduir ma muiq-eu dawqcar pyeuf mae lawr nar, nymr beu dawqcar-eu bymr nar ngaq-euq gharduq nar ngaq hawr-eu, ngaqburzaq arlawr, ngaqburzaq ngar yaqmiq jawr ma arlawr, ngaqburzaq gharduq arlawr, ngar kharjawr ngar aqyawf bijawr mawf mir-a laf nar, bijawr mawf mir-a arlawr. Naeq nymr aqyawf arbof jawr-ir nmr mae. Aqyawf arbof jawr-ir ngae yaq-anr nar, aqyawf nae ngar maqcawq taeq-ir nya arlawr. Arbof jawrgar yawsheuq haiq nar-awq ngar ya of lar mae. Mr jeq jav mirnae ya mr lar mae lawr. Aerkhawfni dawqcar-eu bymr, nawr khar ir gar ir-awr ngar khar ir gar nawq-anr bi-eu mawf nya-a. Miqyaer aqlaf lafkhoer jav nga arlawr nawr ngaq daefzir. Nawr ngar khar ir gar yawjawr navluf jawr nae, nawr ngar aqyawf maeqnan ya can tae, aqdui ha nae aqmyanluf jawrnaeq laf. Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawr. Teumirnae ngaqburzaq nymr arbof jawrgar yawkawr Miqyaer-or, nawr saf naeq daef hawpir naeq de laer, aqdui ha gaq ghaq pyawq ni, aqyawf nae tiqkawv lof maqcan tae ir nya lawr. Teumirnae haeqnymr hawnmq-eu aqyuif nyir deuq arlawr, yawqha-euq miqsawr yawzaq-anr gaqnaeq-awr yawqha yaqdeuq khawf ni gaq-awq arlawr. Yawmuiq par hawtiq hawpir-awr nae Miqyaer lafkhoer anaeq-awq arlawr. Miqyaer-euq tsawrhaqzaq gaq-eu jeq nar, li-eu baw nga arlawr. Aerkhawf ni Miqyaer-euq gaq-eu jeq nar li-eu maqbaw ni gaq-euq mirnae, aqdui ha gaq-eu tsawrhaq arlawr, Miqyaer nuigaq pardawv lawq-anr nae nyiq myav ghae gaq-eu jeq nae gaqnaeq-awq. Gaqkar-eu laer haeq lof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bi jeq khawf ni ngeur ma arlawr. Teumirnae dawqcar-eu bymr yawjur lafkhoer jav mae arlawr. Heunav maqtser ngaeq nar nymrcif ghaq yurgeuf gar maqle-anr nya jeq nya ngaq jir maqngoer laer khof noeq khawf ni, ngaq paeqya garkawv ngaeqkeuv nar yawqjawr navluf myaqmyaq tiqpav maqngoer laer dur-awq ni, tov mirbi dovle mya arlawr. Aqcawq haeqlaer nya, aqcawq heujeq lawr, ngaqbur yaq haeqlaer tiqnan narhaq la le. Aqma hawr laer, aqfer aqda aqkaq ir-a laer yawf narhaq lar ngae, ngar ngaq paeqya-anr Miqyaer nae kurkhof ngae haeqlaer aer-eu Miqyaer-or laer, aqbur yaq aqda kur maqjawr ni taqsheuq khof naeqlaf laer lawr. Miqyaer heulof sar ma lawr. Aerkhawf, haeqlaer Miqyaer-anr nawq-anr aryamq tsaqlar nar khawf ni, nawr sheuqkhof laer lawr, nganyaf maqya, nawq arlaq lafkhoer jav mae. Nar, ngar janrlaf ngae nar yawduir ma-aer khanqlanr nae ngaqbur yaq aqfer aqda gar ir-a laer narhaq lar ngae, aqjox aerkhof naeq paq nga laer hawmya pov noeq khawf noeqshaq haw ma lawr. Ngar aqjox ngaeqkhof paq nga laer yawf narhaq lar ngae, ngar nae, ngar nuima laeqhmq ma arlawr. Aqyawf Daefle-awr tiq khof nyiq khof, aqyawf arbof jawr-ir nya lar nar tiqnan, ngaq nae khanqlanr-eu dawqtawv dawq aqyawf ngaq-anr narhaq lar-euq mae, aqma-or laer, arfaer taq gar-ir-a laer aqyawf narhaq lar-eu. Aqyawf nuinoeq lafkhoer-aq, aqcawq aqda kur jawr gar nae aqyawf aqjanr maqjawr-a laer khawf noeq mirpaq. Ngar haeq laer aerkhof nae, aqbur laer, aqbur aqda Yeqsur jawrgar jawr-ir nga laer, aqbur aqda Yeqsur nae jawr-ir nga nar, awr, arfaer aqda Yeqsur nae jawr-a laf laer aer-a. Aqbur nae nar mqpar narhaq mae. Nar, aqyawf arfaer aqda gar-ir-a laer nar, Yeqsur nae jawr mae laer aerkhof laf. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq ngar, nymr aqbur aqda maqpar jawr maeq shir maeq laer nar aqyawf maqghovshaw nya mirnae lawr. Yeqsur jawrgar jawrler maeq laer nar aqyawf, awr, arfaer aqda Yeqsur nae jawr-a. Heulof-aer, teumirnae aqyawf haeqgar ghoer nan nae taf nar maqpar narhaq lar mae. Aqcawq aqda kur-eu yagaq khawfni aqyawf arfaer aqda Yeqsur nae jawr-a laer aernaeq nar, jaqmyawf jir maqmyawf nya-eu, jaqmyawf myawf nya-eu jeq maqngeur mirnae lawr arlawq. Teumirnae ngaq nae noeqshaq-ar nae khanqlanr-eu khawfni Miqyaer lawr, yawmuiq paq aqyawf aerkhof naeq nyani janrnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq nar, aqcawq aqda aqma laer lawr dawqtawvluf byankawv nae daef gar yamawr ngae, nuima lafkhoer awqsar saq ghae lar mya laf nar, ghae lar pov khawf jav mya arlawq. Haeq laer lawr, jawrluf nmr-aq laer hawqbya pov noeq lar nya. Arlawq, haeq laer khawf noeq-aer nya siq pyur nae, yeurkhof nya nmr khawfni yeurkhof mawf mya laer lawr. Miqyaer-or laer, aerkhawfni shir jeq-aq lawr, nawr ngar janrnya jeq maqngeur mirnae, pyurshuir armyav jav khawf yeurkhof nya jeq maqngeur mirnae, teumirnae arlawq aqyuif nyir deuq haeq laer ghaq bif mawf mya. Nymr yawqha paeqyaq arlawq jawr-eu nar, gaq-awq arlawq tiq ghaq tir ghaq ghaq bif mya-aer ghovshaw ghovshaw-aer gaq-awq laer heulof-aer ghaq bif mawf mya arlawq. Teumirnae dawqcar heu bymr YouTube jav mae laer, dawqcar heu bymr, teumirnae dawqcar heu bymr ngar ngaq-euq รายการ dzaq ngae yawkhav maqpan, yawkhav maqpan dovnaeq arlawq. Aqjeq mirnae nar yagaq ngae nuima lafkhoer awqsar saq khawf ghae lar lor dur, arjeq lawr, aerle nar, ngaq paeq-anr noeqmawr khoer, maeq-aer nya paq noeqmawr lar mirnae khawfni ngeur ma lawr. Aerkhawfni nymrjeq aqjeq mirnae pannaeq nga nar, nymrjeq ghaq yurgeuf garkawv nae tafler-awr nae dawqcar heu bymr nae tafler-a arlawq. Dawqcar heu bymr nae tafler mirnae, ngar dawqcar heu bymr dirtaef-aer aqyuif nyir deuq-anr bi narhaq nae ghaq bif laer pannaeq jeq khawf ngeur ma arlawq. Aerkhawfni ngar, ngaq pyaq garkawv-anr lawr ngaeqkeuv ngaeq-anr ma laer nmr maqnoeq-a. Aerkhawfni heugar nya narhaq ngae tiqjawr lawr, aqda saqloer narhaq khoer noeqdov lar mirnae ngaeq gar nae ngoer yoer nya arlawq. Ngoer yoer khoer-aq, sharnoeq le nar, ngaq burzaq garkawv sharnoeq nar lawr, aqda maqpar jawr-euq mirnae, ghawqshaq shaq ghae lar jeq khawf jav-euq lof-aer tiqjeq dzaq-aer nar beu, laqkhaq caer jeq khawf jav mir-a arlawq. Miqyaer nae bifnaeq laf yaq bijawr mir-a. Ngaq paeq yaq maqpar jawr lof khawfni, Miqyaer hawteq hawpir-anr nae, haeqgar yaerdawq kawqnymr jawr-eu gar mrcawq deuq hawr-eu yaerbof cawq aqyaq deuq khawfni ghawqmya jir dzaq-aer nae, nganyaf ba yaq-anr khar ghae nya lof-aer, cawba naeq hawba naeq khar ghae nya lof-aer janrnaeq laf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Ghawqmya pov yawqha taef jawr nya laer noeq-aq ni, yawqha taef nmr maqngeur arlawq. Miqyaer jawr nae, yaerdawq kawqnymr jawr-eu heu yawqghaq navluf yawqjir lof-aer, yawqjir pyeuf mirnae, nganyaf ma yaq gharduq khawfni lmrboq ni ghae-eu yawqjir khawfni ngeur mir-a laer, heulof-aer aermawf mir-a de arlawq. Teumirnae nymrcif maeqbir dovle ha, aqyuif nyir hae nymrcif hawnmq aqyuif nyir deuq khawfni, Bingoer mawf-eu miqbi miqdov le laer nmr maqngeur arlawq. Teulof nmr noeq nae aer nmr maqngeur. Aerkhawf ni yawqghaq navluf lawr, yawqha paeqyaq, yawqha yaq arlawq, yawqha maernmr yawkaq yawqghaq navluf tiqghaq tirghaq ghoer gaq lafkhoer daef laer heulof-aer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae nymrcif aqduimaf ghaq yurgeuf gar le-anr ma lawq. Awqshoe ngaeqkeuv-eu gar nae arlawq, awqjeq ngaeqkeuv-eu gar nae ngaeqkeuv-eu gar nae, awqjeq lawq, maeqbir lardov jir jeq mae ngaq nae lawq. Nar teumirnae nymrcif-aq, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Dawqcar-eu bymr nae tafler-awr nae ghaq yurgeuf aryamq arlawq. Aqjeq garkawv nae ghaq yurgeuf nga nar, Nawrmi hawr-eu Lurta-euq garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Heu nar, Lurta deuvma 1 lafkhoer mawrlar-eu mae nar. Heu nar Lurta deuvma 1 lafkhoer mawrlar mae de aqyuif nyir deuq arlawq. Lurta deuvma 1, Lurta sanqbof nar deuvma 4 deuv jav taef arlawq. Deuvma 1, 2, 3, 4, deuvma 4 deuv jav gar nae yawduima-aer nawr ngar gui ngae lawr. Tiqghaq tiqjeq ja Miqyaer nae panmaeq naeq-eu maqdur ler, ghaq za-eu maqdur ler nga arlawq. Nymrcif ngaq nae laeqhmq laf lof-aer ngaq-anr ghaq za lof-aer aqyuif aqnyir deuq khawfni ghaq za ler-eu khawfni jawr taef arlawq. Khoertav maqngeur, yawqha par gui khof-ir nar khawfni Miqyaer-euq navmaqtser arlawq, panmaeq naeqlaf taef-a laer aqyuif aqnyir deuq haiq lof-aer ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Heu nar ardanq bae deuv lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf arlawq. Nawrmi hawr-eu Lurta-euq garkawv nae tafler-awr nae, Lurta sanqbof deuvma 1 lafkhoer arlawq, deuvma 1 lafkhoer anr-eu garkawv pyeuf mae. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr, Baeqlaeqhaeq meuq-eu lafkhoer Aqlirmaqlaer laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-euq nymrdaq Nawrmi laer kur-awr, yaqyo nyiq ghaq jawr-eu mae. Yaqyo nyiq ghaq Maqhaqlonq hawr-eu Cirlanq laer kur-eu mae. Nawrmi hawr-eu Lurta garkawv mrjan arlawq. Haeq gar nae aqyawf piq-aq aqgar ya nae Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer jav-eu arlawq, pu-anr Baeqlaeqhaeq meuq-anr Aqlirmaqlaer laer kur-eu tiq ghaq jawr-awr, aqyawf-euq yaqmiqyaq nar-aq, Nawrmi hawr nae aqyawf yaqyo nyiq ghaq jawr nga arlawq. Maqhaqlonq hawr-eu Cirlanq laer kur nga. Aqli nyiq li, aqyawf piq-aq oeq ghaq jawr nga lawr, yawqjeq lafkhoer oeq ghaq nar, aqyawfmaf arlawq, aqyawf piq-aq Yurdav mirkhanq-anr, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq lafkhoer jawr-eu khoerngae yaq-anr nar, aqjeq keuvle nga laer aernar, Yurdav mirkhanq lafkhoer arlawq, aqjeq keuvle nga laer aernar, khoerngae Yurdav mirkhanq-anr maeq-awr shuf-eu jeq keuvle-euq mirnae, Aqlirmaqlaer aqyawf-euq nymrjir sheuq-awr, Mawrbav mirkhanq-anr pawrjawr ir-euq mae. Khoergar 10 khof jawr byan laf ngae, Aqlirmaqlaer shir-euq mae. Tiqkhaeq nar-aq, Maqhaqlonq hawr-eu Cirlanq nyiq ghaq luf Mawrbav ma-anr sheuq-euq mae. Aqyawfnyaf-euq tsawrmyanr-aq, Orpar hawr-eu Lurta laer kur-eu mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, Maqhaqlonq hawr-eu Cirlanq khawf shir-euq mirnae, Orpar, Lurta hawr-eu Nawrmi taef-aer dzer lar-euq mae. Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr jawr ngae arlawq, Aqlirmaqlaer aqyawf miqyaq Nawrmi aqyawf yaqyo nyiq ghaq Maqhaqlonq hawr-eu Cirlanq jawr ngae tiqjawr Yurdav mirkhanq lafkhoer ghawqmyanr maqaer aqjeq ghae lar nga laer arnar arlawq, maeq-awr shuf-eu keuvle nga. Dzaqdzaq dawrdaer aqjeq mr khawf shar khawf ni tiqjeq maqpyeuf ler arlawq, maeq-awr shuf-eu keuvle ngae tiqjawr arlawq, Aqlirmaqlaer aqjeq janr nga nar, aqyawf miqyaq hawr aqyawf yaqyo nyiq ghaq sheuq-awr nae Mawrbav mirkhanq-anr paw ir-euq nga. Yurdav mirkhanq nae Mawrbav mirkhanq, Mawrbav nar beu, Mawrbav mirkhanq nar, Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrjeuq deuq jawr nga arlawq, jawrduq-aer jawr nar. Aerkhawf ni, Aqlirmaqlaer arlawq, maeq-awr shuf-eu jeq keuvle mirnae, Lurta hawr aqyawf yaqyo nyiq ghaq sheuq-awr nae, Mawrbav mirkhanq paw nae paw jawr ir-euq nga arlawq, Mawrbav mirkhanq-anr paw ir nga. Heugar paw ir ngae tiqjawr, 10 khof jawrbyan laf nar maqtaef nya-anr lawq. 10 khof jawrbyan laf nar, 10 khof jawrbyan laf nar, aqlir maf laer shir nga. Nar, mawrma mirkhanq-anr 10 khof jawrbyan laf nar aqlir maf laer shir-awr nae, ghawqmya maqghae-aer arlawq, ghawqmya maqghae maqhaq loq-awr cirlanq khawfni, mawrma mirkhanq-anr jawr-eu yaqmiq aqbur nyaf nae oer bar nga. Aqbur nyaf tsawrmyanr nar, orpar hawr-eu Lortaq laer kur nga lawq. Nar, oer bar dzaq ghaq-awr nae, ghawqmya maqghae lar arlawq, ghawqmya maqghae maqhaq loq hawr-eu cirlanq khawfni parshir-euq nga. Arsaq saqlaer ngae arlawq, orpar Lortaq hawr Nawrmiq miqcoeq miqma smr ghaq dzaeqlar nga. Aqyuif nyir deuq, Yurdav mirkhanq-anr maeq-aer suf jeq keuvle ngae arlawq, ngaq nae noeq-eu maqnar arlawq, aqlir maqlaeq hawr Nawrmiq-aq Miqyaer siqnya, Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr-eu shaq. Aerkhawfni, shaq-anr yan-eu jeq maeq-aer suf jeq keuvle ngae, Miqyaer siqnya lof khawfni, maeq-aer suf jeq keuvle ngae tiqjawr, mawrma mirkhanq pawjawr nar Miqyaer maqsiqnya tsawrjeuq arlawq, Miqyaer uqduq maqtanq tsawrjeuq jawrgar paw-ir ngae tiqjawr arlawq, maeq-aer suf lafkhoer nae buq-ir lof khawf dur mae. Aerkhawfni haeqgar, aqyawfnyaf Miqyaer-anr siqnya-anr Miqyaer dawqpae taq-awq ni, aqgar maeq-aer suf jeq keuvle ngae, yaerbof lafkhoer nawr Miqyaer narhaq-awr nae ir mae laer nmr-aq maqanr lawq. Aerle nar, Miqyaer-eu ya ir mae laf laer khawfni narhaq maqnarhaq lawr maqsiq, narhaq lawr maqsiq. Aerkhawfni, ngaq nae noeq nar, Miqyaer-eu maqnarhaq ni maeq-aer suf jeq keuvle mirnae lawq. Tafler-euq paw ir-eu paq, mawrma aqyawfmaf nuikhanr aqyawfmaf nuinoeq lawr geuf-awr nae, mawrma mirkhanq-anr paw ir ngae tiqjawr, 10 khof jawrbyan laf nga. 10 khof jawrbyan laf nar, aqlir maqlaeq ghaq gar shir nga. Shir nar, ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf aqli maqhaq loq hawr cirlanq khawfni oer bar nga. Mawrma-euq tsawrjeuq-euq aqbur nyiq ghaq nae orpar hawr-eu Lortaq. Aerle nar, aqbur-aer nyiq ghaq khawfni Miqyaer maqsiqnya tsawrhaq paq. Aerkhawfni, maqhaq loq hawr-eu cirlanq naeq-aer danqdzaq lar ngae tiqjawr arlawq, Nawrmiq aqyawf-euq aqtsu khawfni, Yeqsur Kali garkawv laqkhaq caer guiqlanq dawq khawfni maeqnaeq-euq paq. Aqjeq mirnae nar, Irnov hawkaq ngae siqlar mae lawq, siqyoeq yamawr-eu lawq. Nar, haeqgar parbar dzaq-awr nae ghawqmyanr maqghae-aer maqhaq loq hawr cirlanq khawf parshir naeq nga nar, haeqser shir-eu jeq aqli smr ghaq luf shirjir-euq. Nawrmiq-euq khaqdzer ghawq shir, aqyawf aqli maqhaq loq hawr cirlanq ghawq shir-awr nae, aqtsu nyiq ghaq orpar hawr-eu Lortaq hawr nae Nawrmiq laer dzaeqlar nga. Miqcoeq miqma taef-aer dzaeqlar nga nymr pawf lawq. Nar, aqjox janrpaq nga. Miqcoeq miqma taef-aer dzaeqlar taq-awr nae, nar, mawrma mirkhanq-eu gar, miqcoeq miqma taef-aer jawr mirnae aqcawq khawfni, aqcawq dawqdoer ngaeq gar ghawq yadaq maqir saer khaqdzer ghawq shir. Oer parbar dzaq nae, aqbur, aqli nyiq ghaq khawfni aqbur nyaf nae parbar dzaq nae laqkhaq caer caer daef maqdur-aq, ghawqmyanr maqghae-aer aqyawf aqli nyiq ghaq khawfni shir. Haeqser aqyuif nyir deuq, aerle nar, shir jeq-aq lawr, nawr ngar lavnaf nya-eu jeq maqngeur nga. Nawrmiq orpar hawr Lortaq-eu smr ghaq lof tav laer miqcoeq miqma pyeuf-ir jir beu. Nar, miqcoeq miqma pyeuf-eu nar lawr, tiqpov nav aqcawq aer doer lar, caevlaeq ka lar, ngaeq doer lar, noeq doer lar jeq ghawqmya jeq yadaq nga. Teumirnae, miqcoeq miqma-euq gharduq khawf Miqyaer hawlanr naeq hawpir naeq mae laf nar, Miqyaer hawlanr naeq mae hawpir naeq mae arlawq. Teumirnae, Lortaq orpar hawr-eu Nawrmiq arlawq, aqyawfmaf smr ghaq miqcoeq miqma pyeuf-awr nae yajawr ngae tiqjawr, arsaq saq-aer ngae-aq Nawrmiq haeq laer gaq nga lawq. Yurdav mirkhanq-anr dzaqdzaq dawrdawr javlar-euq garkawv Nawrmiq yagaq-awr, Yurdav mirkhanq-anr ghofler-eu laer ghae-eu mae. Khoerngae Nawrmiq orpar hawr-eu Lurtaq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq aqma aqda jawr-eu gar ghof-ir-awr, cawq sharbaw-awr, laqkhaq caertavni nawmaf-euq tsawrjeuq tsawrca naeq-aer ghofjawr-ir-awq. Ardanqbae ngae-aq, nyiq ghaq luf Nawrmiq-anr cantae laer, cantae lafma laer aer-eu mae. Aerkhawf, nawr mi aqyawfnyaf-anr ghof-ir-awq laer paraer naeq ngae, Orpar Nawrmi-anr maeqshaw shaw-awr, aqyawf-euq tsawrjeuq jawr-eu gar ghof-ir-euq mae. Nawrmi yagaq nga. Mawrbav mirkhanq-anr miqcoeq miqma arlawq, aqyawfmaf smqma yaq taef dzer lar ngae tiqjawr, mr-eu shar aqjeq mr-eu shar maqgaq aqjox aqjeq janr khawfni, aqyawfmaf yaq taef yamr yabawq tov yatov nga lawq. Aerkhawfni, tiqnan keuvlar ngae Nawrmi aq laer gaq nga. Yurdav mirkhanq-anr dzaqdzaq dawrdawr javlar maeqtser laer Nawrmi yagaq ngae, aqyawf mirkhanq-anr of-ir ma laer noeqcaev nga. Nar teumirnae Nawrmi aqjeq janr nga laer nar, Lurtaq hawr-eu Orpar lawq, aqyawfmaf-euq mirkhanq aqyawfmaf-euq aermawf jeq nar, aqyawf ha-euq aqda aqma jawr mir bi of-ir nga. Aqyawf aqcu deuq aernaeq nga Nawrmi, Orpar-eu Lurtaq-anr, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca jawrgar of-ir-awr nae, of-ir-awr nae arlawq, cawq shar baw-awr nae laqkhaq caer tavni daefdav ghae-awq laer ghaq bifnaeq nga. Nar aermawf jeq nar, Orpar-eu Lurtaq khawfni arkhof maqkhawv lar nya siq lawq. Par khawvlar lawr-aq ni 30 40 teu kaq jav ba. Aermawf jeq-aq, shirdzeur-eu mirnae lawq, yawshuif shuif-aer danqdzaq par ir-awr, cawq shar baw-awr, laqkhaq caer tavni daefdav le-awq laer heulof aernaeq nga. Nar, ardanq bae ngae-aq, nyiq ghaq luf maqof-ir, Lurtaq, Lurtaq nawr nyiq ghaq luf lawr, Orpar-eu Lurtaq nyiq ghaq luf maqof-ir ni, Nawrmi-euq maeqnan can tae lar ma laer aer-eu mae. Nar Nawrmi aqjeq aernaeq nga laer aer nar, or-ir-awq, ngaq-euq, ngaq naeq-aer jawr-eu nar, nawnyaf jir yawshaq hawr nae, ngaq or nae yaq khawf maqpar jawr. Teumirnae, nawnyaf danqdzaq ir-awr nae laqkhaq caer caer daef-awq laer heulof aernaeq nar, ardanq bae maqof-ir laer khawfni Lurtaq, arlawq, Nawrmi Lurtaq hawr-eu Orpar-anr of-ir-awq laer ghaq parbi ngae tiqjawr, arlawq, Orpar ghaq Lurtaq-anr maeqshaw shaw-awr nae, aqyawf tsawrjeuq tsawrca jawrgar of-ir-euq mae. Aqyawf aqda aqma jawrgar of-ir-eu nga, Orpar ghaq nar, nar, Nawrmi Lurtaq-anr khawf aernaeq mae, of-ir-eu bo nawr khawf, yawqha tsawrjeuq jawrgar of-ir-awr nae, laqkhaq caer caer daefdav le-awq, nawqda nawqma jawrgar of-ir-awq laer aernaeq nga. Nar khoergar, Lurtaq aqjox-aer khofnaeq nga laer aernar lawq. Aerkhawf Lurtaq Nawrmi-anr aernaeq-euq, Ngar-aq, nawr khar ir gar ir-awr, nawr kharjawr-eu gar jawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq ngaq-euq tsawrjeuq pyeuflar-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeuflar luf-ur. Nawr khar shir-eu gar shir ma. Shir-eu jeq maqngeur nar, ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir. Nawrmi Lurtaq nuima teunav nav-aer caev-eu gar yamawr ngae, aqyawf maeqnan bi caw tae lar-euq mae. Ghawqmyanr maqghae-aer, aqyawfnyaf Yurdav mirtsaq Baeqlaeqhaeq meuq-anr ghofkeuv lar-euq mae. Nawrmi arlawq Lurtaq nawr of-ir-eu bo laer aernaeq ngae, Lurtaq laer aerkhof naeq nga. Lurtaq Nawrmi-anr aerkhof naeq-eu, Nawr-aq, ngar-aq, nawr khar ir gar ir-awr, nawr kharjawr gar jawr ma. Nawq-euq Miqyaer, nawq-euq tsawrjeuq ngaq-euq tsawrjeuq pyeuflar-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeuflar luf-ur. Nawr khar shir-eu gar shir ma. Shir-eu jeq maqngeur nar, ngar nawq nae maqghawq-ir. Lurtaq nae aerkhof naeq dawq arlawq, nawr khar ir gar ngar ir ma. Arlawq, nawq-euq tsawrjeuq tsawrca ngaq-euq tsawrjeuq tsawrca bipyeuf lar-awr, nawq-euq Miqyaer-aq ngaq-euq Miqyaer pyeufluf. Nawr khar shir gar ngar shir ma, shir ghawq ghawq maqngeur nar ngar nawq nae maqghawq laer nae, Lurtaq nae ngaeqnaeq-eu dawq arlawq. Awqsher dawqcar-eu khoer bymr lof dur mae arlawq. Dawqcar-eu bymr tsawrmyanr nar nawr khar ir-eu gar laer arlawq. Nar, haeq-eu gar Nawrmi nae, Lurtaq nae Nawrmi aernaeq-eu dawq, nawr khar ir gar ngar-aq, nawr khar ir gar ir-awr nawr kharjawr gar jawr ma. Nawq-euq tsawrjeuq khawf ngaq tsawrjeuq pyeuf-awr, nawq-euq Miqyaer khawf ngaq Miqyaer pyeufluf. Nawr khar shir gar ngar shir-awr, shir ghawq ghawq maqngeur nar ngar nawq nae maqghawq laer aernaeq. Aermawf-eu jeq-aq, shir-eu nae ghawq maqngeur nar, nawq-anr ngar maqbyaerdzae. Nawrmi nae Lurtaq, Lurtaq nae Nawrmi-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-eu mae lawq. Haeq heu, aqyuif nyir deuq, dawq heudawq arlawq, Lurtaq nae Nawrmi-anr aernaeq-eu dawq, Nawrmi daefzir lafkhoer Aqyawf Lurtav teunav nav-aer nuima siq gar yamawr ngae tiqjawr, aqyawf tiqjeq maqaer ni aqyawf maeqnan maqcan taeq lar-eu mae. Aernaeq nar, nawq-eu Miqyaer khawf ngaq-euq Miqyaer pyeufluf-ur laer aer ngae tiqjawr, Lurtav arlawq, Miqyaer-anr siqnya-awr Miqyaer hageuf-awr, arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr noeqmuiq nya noeqkeuv nya tiq ghaq pyeuf nga laer mawrlar-eu mae. Orpar hawr-eu Lurtav nyiq ghaq luf tiqyur lafkhoer jawr nae-aer, nawr mirnae maeqnaeq tsovnaeq ngar nyiq ghaq luf yagaq-euq mae. Aerkhawf ni, paqmar dir siq-oeq gan anr ir-eu ghaq nar, Lurtav-eu daefzir mawrlar mae. Orpar-aq nar aqyawf tiqlof arlawq, aqyawf yawoer, aqyawf tsawrjeuq, aqyawf aqda ma arlawq, Miqyaer maqngeur nuijeq-anr uqduq tanqpanq of khof ir-euq mae arlawq. Haeqgar caer ur nyaef dovlar arlawq, aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawq ngaq daefzir tsawrmyanr taef-aer pyeuf-awr nae, Yeqsur Kali ngaq-euq dawq shirdan-anr nae khoertav kharshir-anr smq nan smq mirnae ghofdaef lar-euq mae. Ngaq iqbax-eu dawq shirdan mae. Ngar Yeqsur nuima pan hageuf-anr nae, hageuf nar Miqyaer yaq pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali-anr hageuf-awq laer ngae, Yeqsur Kali nawq ngaq iqbax deuq shirdan tiqdeuq nar, uqduq nmr lafkhoer taef siqnya-awr nae, nuima maqpan ni, nuima lafkhoer nae maqhageuf deuq khawfni jawr mae lawq. Heu nar ngar yarkhaq dar maqngeur lawq. Yawqha yaq bi tar noeq-awr bi tser mr jeq, bi tser mr mawf-eu jeq khawfni ngeur ma lawq. Nar, Lurtav-eu daefzir nar, aqjox saqyanq jeq keuvle-awq ni, aqyawf daefzir lafkhoer Miqyaer-anr jan-awr Yeqsur nae tanqpanq-awr nae, daefzir lafkhoer heugar nae Miqyaer ngaq gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq taef-a laer aqyawf khoernav ni jan. Nar, nawr mir khawf miqcoeq miqma beu, tiqjeq noeqtmq nyiq maqjav beu, jirjov khawf dav maqsiq nawr nymr. Nar, tiqjeq maqjav, Lurtav nae jawr-eu nya aqyawf gharduq-aq noeqtmq dmq maqjav, tiqjeq maqjav, jirjov khawf parya jeq hawr nae, tsawrmawq mawqlar-eu tsawrmawq-anr khawfni parya mrcu beu yawq. Lurtav lawq, ghawqmya jeq ghawqmya jeq arlawq. Aerkhawfni Lurtav daefzir arlawq, nawr mir-anr hawsav-awr, nawr mir-anr aqyawf gaq-eu khoer-aq, Miqyaer gaq jeq nae khawf maqnga, yawqha-euq aqma lawr, yawqha aqjir-aq aqma khawfni yawqha aqma lawr gaq-awr nae, Miqyaer gaq jeq nae par gaq mirnae nawr mir arlawq, Lurtav arlawq, nawr mir maeqnan tmq taeq ler ma laer aqyawf khoernav ni noeqcaev, shir ghawq ghawq muiq nar maqghawq laer. Teumirnae, heugar heu ngae arlawq aqdui ha, uqshoe, oermr bar gar tiqpov par le khof ma lawq. Oermr bar ngae nan beu aqjeq-aq, pyaq ngae maeq-aer nar ngae maeq-aer aqjeq ghae ngae maeq-aer laer aqdui ha laer sarjax ya dzaq mae lawr arlawq. Shir ghawq ghawq muiq nar maqghawq laer lawq. Tov ngar mar nymr sarkaq aryaq, ghawq-awr ghae-eu jeq, tiq ghaq tirghaq nuima maqur kaq coer ni ghawq-awr ghae-eu jeq, aqjox nga nae laer khawfni narhaq dawq ghawqmya jeq dovlar lawq. Khoer-aq yawqhar yawqha sharnoeq dzaq ir-awr de arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer nae aertaq dawq nar kurciq ve, Miqyaer nae bifcoer-euq miqsawr yawyaq nar, shir ghawq ghawq muiq-eu nar maqghawq nya. Aqjeq mirnae tov nar yawqjir lafkhoer aqjeq mirnae gardzaq garkawv jav laer aer nar, tiq ghaq taef-aer mr-eu, nyiq ghaq jawr-eu gar nae tiq ghaq nuima lafov maqtaq nar, maqngeur nar nyiq ghaq luf maqja bawq nya nar, maqngeur nar yawqjir lafkhoer Miqyaer sheuqhae yawqjir maqngeur nar gardzaq garkawv nya nga. Miqyaer sheuqhae yawqjir khawfni gardzaq garkawv jav mae, jav mae aer lawq. Miqyaer sheuqhae yawqjir-aq gardzaq garkawv jav lor khawfni, Miqyaer-euq maeqshi gardzaq garkawv-anr jadawr-anr jasawr jatsaq ngae tiqjawr lawq. Tsaqler dzoerler nae maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davle nya. Miqyaer-anr siqnya Miqyaer dawqpae taq-anr nae daef-eu miqsawr yawyaq gardzaq garkawv maqjav laf nar, jav mae aer lawq, maqjav maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Jav khawfni Miqyaer dawqpae taq-anr nae gardzaq garkawv-ir shawq mirnae, tiqtiv aerlawq par ghovshaw dzaeqlar-awr tiqtiv laqkhaq caer caer daef davle nya. Tov ngeur nar mar-iq, gardzaq garkawv jav jar maqor kaq coer nae ghawq deuq lawq. Maqor kaq coer nae ghawq deuq nar, nyiq ghaq gar nae tiq ghaq khawfni nuima maqor-eu, tiq ghaq nuighaq khawfni arlawq nuima dzer lawni taq-awr nae maqghae mirnae paq. Heughaq lof ghae nga nar nuima artiv awvka-awr nae jacaq-anr nae arlawq maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davle teu, yawdui ma-aer muiq-eu aqbar pyeuf nga arlawq. Shir ghawq ghawq ngeur nar maqghawq nga. Teumirnae laer miqsawr yawyaq deuq-anr ghaq bifmawf mir-a de arlawq. Ghaq bifmawf mir-a. Tiq ghaq tirghaq ghovshaw-awr tiq ghaq tirghaq gaq lafkhoer arlawq, gardzaq garkawv jav lor-awq ni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae gardzaq garkawv dovlar ngae lawq, jacaq-awr nae jacawq-awr nae gardzaq garkawv yawmuiq par shawq nya nar, Miqyaer maeqhu paw arlawq laqkhaq caer caer daef davle nya mae laer haeq laer aqyuif aqnyir cawq maernmr deuq khawf heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae nawr mir hawr-eu Lurtaq arlawq, tiqkawv lof-aer Yurdav mirkhanq-anr ghofler-euq mae laer haeq meuq-anr ghofler-euq mae arlawq, ghofkeuv ler-euq mae. Nar aqkar jawr nar, Lurta sanqbof nae aqdui-aq par jawr tsaf lar ma lawq, par narhaq heu hageuf lar ma. Lurta daefzir aqjox pyeuflar-euq laer lawq. Myavmyav tiqpav Lurta garkawv-aq yawqha navluf gaq gaq jawr garkawv khawf ngeur mae arlawq. Aerkhawf ni nymrcif-aq tiqpov paraer noeq jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Teumirnae haeq laer bi sharnoeq mawf nya. Iqnan nawq-eu daefzir miqsawr ya maqaer, aqda aqma hawr yaq yawkaq maqaer, yawqjeq lafkhoer maqaer, yawqha Kalizaq armur lafkhoer maqaer, yawqha cawqcawq taf gar mae, yawqha ghoer cawq mae, aqgar jawr-awq ni arlawq. Gardzaq garkawv jav mae-aq nar jav mae arlawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv jav lof khawf ni Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae gardzaq garkawv teugar jacaq nar arlawq, maqtsaq ler nya-eu maqsaq muiq nya gardzaq garkawv laer maqjav nga. Yawqha-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae gardzaq garkawv teu shawq nya nar, yawduirma muiq-eu arlawq, yawduirma muiq-awr nae laqkhaq caer caer daef davlef nya nga arlawq. Aqyuif aqnyir deuq de, garkawv gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Lurta aqyawf-euq khaqdzerzaq-eu aqma-anr gaq-eu khoer-aq, aqdir aqmar gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Aerlef nar, yawqha khaqdzerzaq shir sawq nar, khaqdzerzaq aqda aqma arlawq, yawqha byaerdzae-aer nae khawf ni of-ir nya mae. Orpar-awq ni byaerdzae-aer nae of-ir mae arlawq. Lurta-awq ni byaerdzae-aer nae of-ir nya mae-aq nar of-ir nya mae. Nawr miq-eu daefzir arsaq saq-aer ngae tiq ghaq taef-aer yasaq lof khawf ni yasaq mae arlawq. Aerkhawf ni Lurta arlawq, nawr miq-anr maqbyaerdzae ni, yawqha khaqdzerzaq aqma pyeuflar-awq ni, yawqha aqma lof-aer aqdir aqmar gaq mirnae, nawr miq-anr arlawq Lurta haeq laer noeqcaev mae. Nawr miq-anr cusaef-awr nae arlawq shirghawq ghawq meuq nar maqghawq laer haeq-aer narni aqyawf noeqcaev taq. Aqjeq mirnae noeqcaev nya nga nar, gaq-eu mirnae mae. Iqnan haeq laer yawqjir lafkhoer miqsawr yaq lafkhoer aqjeq mirnae nuima or of-awr, aqjeq mirnae maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davlef nya nga aernar, nuima or of-awr nae jacaq khoer-aq gaq-eu mirnae mae laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Miqshaer nawq ngaq-anr teunav ni gaq nar, iqnan mawrlar-eu yawqjir miqsawr yaq maqaer, aqda aqma-anr yaq yawkaq maqaer arlawq, yawqha Kalizaq armur maqaer, yawqha ghoer cawq, yawqha ghoer cawq maqaer, yawqha cawqdeuq maqaer arlawq, nuima or of-awr nae jacaq nya-awr nae gardzaq garkawv shawq nya-euq ha arlawq. Yawqha nuima or of-eu mirnae khoerbav gaka-ir maqnga arlawq, maqnga. Gaq-eu mirnae nuima or of-awr nae jacaq ngae tiqjawr arlawq, laqkhaq caer jeq byanle-awr nae maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davlef nya mae arlawq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq gaq-awq. Yawqha gaq nga arlawq, gaq-eu Miqyaer gaq-eu jeq nae par gaq naeq-awr nae, par gaq caf nae par nyiq myav gaq-eu jeq nae gaq-awr nae arlawq, maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davlef-awq laer heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Ghawqmya pov ngar ngaq yaqmiq arlawq ngaqbur, aqyawf-anr gaq-eu aerdaq aqyawf, aqyawf garkawv ngaeqkeuv lef nar arlawq, Miqyaer guiqlanq yawduirma jaceuq ma arlawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv maqnya laf nar, nganyaf maqya yawkaq-eu nya mae arlawq. Aqyawf uqsawq paw tur nae nar bof jawr ngae khawf aqyawf nae arlawq, kurtur gar khawf ni garkawv nya. Tiqpov nav nuima paer paer aqyawf khawf ni lawq, nymr-aq dawq ngaeq ngaeq nya lar mirnae gurkhof lar laer mae, nuima-awq paer nya laer mae. Aerkhawf ni arlawq, ngaq-euq daefzir lafkhoer heulof-aer aqyawf nae yapaer yacae yaja dzaq lof khawf ni, uqcif keuvle nar, aqbur, aqma aqbur-anr gaq mya de, aqbur Aqda Miqyaer gaq mae de, aqbur Yeqsur gaq mae de, aqbur Yawshawr Saflar gaq-anr hawsav mae de laer nar, aqyawf aqjeq aerkhawf nar nga nar, arfer khawf Yawshawr Saflar gaq mir-a, Yeqsur gaq mir-a, Aqda Miqyaer khawf gaq mir-a, hawr nae aqma khawf gaq mir-a. Nar, tiqnan nan gani gardzaq garkawv maqjav laf nar, jav mae aerlawq. Ngaqbur nae khawf jav-awq lof khawf ni uqcif cif le ngae aerlawq. Tiqghaq tiqghaq aqbur, iqnan aqma aqbur gur-eu iqbax sarpyaeq ma de nar, arfer iqbax pyaeqnaeq ma de laer yawf aer mae. Nar gaq mya de laer nar, aqyawf-anr byacuf naeq khoer-aq, aqyawf-anr byacuf naeq nae gaq mya de laer aernaeq khoer-aq arlawq. Pyurshuir saer nae maqyaer caev nya, nuima lafkhoer nae arlawq, gaq-eu jeq tiqbyan tiqlof yoerdov lef-eu jeq pyeuf. Mirnae Miqyaer-or laer, guiqlanq heumya Miqyaer-or laer yawqjawr navluf yawqnan navluf ya aer mya arlawq. Aqjeq mirnae nar Miqyaer guiqlanq baqdanae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr haeq laer ghaq bifmawf mya de arlawq. Yawqha miqsawr yawyaq yawkaq khawf ni gaq mya de laer khawf ni aerjawr arlawq. Tiqdeuq nav tov ngaeq jir lawq, shafdawr nya laer maqngaeq laer khawf ni jawr-a. Teu-aq yawqha miqsawr yawyaq yawkaq lafkhoer ngaeq-eu taq, shafdawr jeq maqngeur ya arlawq. Yawqha pyaeqnya-anr gaq mya de, yawqha miqya-anr gaq mya de laer aernaeq taq shafdawr jeq maqngeur-a arlawq. Gaq-eu jeq teu, teunav maqtser byankhar lar-awr nae, teunav maqtser ghovshaw nya dzaeq lar-awr nae, laqkhaq caer nya dzaeq lar mae arlawq. Maqngeur nar nawr janr haw arlawq. Gaq mya de laer aernaeq haw arlawq. Nar, yawqha zaqdeuq arlawq, aqda ma deuq tiq yawqjir tiq yawqjir lafkhoer beu, yaq nyiq ghaq smr ghaq laf laer jawr nga lawq. Aqgeu ghaq-anr khawf muiq-a arlawq. Ardawv arkaq nyiq-aq ghawqma byarcuf-anr nae gaq mya de, aqma aqli-anr gaq mya de, aqma aqbur gaq mya de laer lawq. Uqcif keuvle nar byarcuf-anr nae tov aernaeq taq, yaq-eu nuima-anr khawf muiq-a, aqda aqma nuima-anr khawf muiq-a, gaq-eu jeq nae ganrjan-anr nae arlawq, laqkhaq yawduir ma-aer caerlar-eu jeq, pyurshuir saer nae maqyeur caev nya jeq pyeuf mae laer, aqyuif nyir deuq heulof ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae nymrcif nawmaf haeq gar, lavkav caf gar ngaq naeq-aer jawrnaeq laf aqyuif nyir yawqha navluf khawfni, tiq, Miqyaer-anr gaq-anr nae nyiq, ngaq-anr gaq mirnae khawfni, lavkav gar candan cantaer hawnaeq laf khawf ngeur mae laer, haeq lof-aer ngar heulof-aer, heulof-aer aer ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf khawfni Miqyaer-euq nuigaq lafkhoer nae gaq-anr nae candan cantaer hawnaeq laf-eu ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq huiqma laer, gaqnaeq laf-eu guiqlanq huiqma de laer aerkhof naeq mawf mya de arlawq. Ngaq-anr taef maqngeur arlawq. Yaerdawq khawqnymr lavkav kharjanr ngae, aqgeu ghaq lavkav kharjanr lar khawf muiq-a. Gaq-eu lafkhoer Miqyaer gaq-awr nae, ngaq maq yaerdawq khawqnymr jawr yawqha navluf gaq-eu lafkhoer, candan cantaer ghaq bifnaeq laf-eu guiqlanq shar caw naeqlaf-eu mirnae khawf guiqlanq huiqmya laer aernaeq mawf mya de arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nuigaq keuv-awr nae cawba naeqlaf, bif-anr daq naeqlaf-eu maqaer arlawq, guiqlanq shar caw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae haeq arsaq saq-eu yaerbof tiqdeuv gui-anr nae nymrcif lafkhoer saq ma arlawq. Nawrmiq haw-eu Lurtaq, tsawrhaq myaqni-aq, yawqha yawmuiq ma laer taef-aer aer-eu mae. Aerkhawf, sarjax siq-eu tsawrhaq-anr aqsurghaq povmawr nya-eu, dawqdaq deuvma 20 deuv yaqkov lafkhoer aertaq-euq mae arlawq. Lurtaq daefzir sarjax siq-eu mawrlar gar nae-aq, aqyawf Nawrmiq-anr, cu-eu Nawrmiq maeqnan cantae-eu ir-euq ha-aq, aqyawf nuigaq mawrlar-eu mae arlawq. Sarjax siq khawf mawrlar-eu mae. Miqshaer khawfni gaq mawrlar mae arlawq, Lurtaq daefzir lafkhoer. Teumirnae, haeq nymrcif Nawrmiq haw-eu Lurtaq garkawv nae arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer arlawq, yawqha miqsanr yaq yawkaq mae, yaq hawr aqdaq yawkaq mae, aqgeu jirdzaq-anr khawfni sarjax siq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq gaq-awq laer, heulof-aer ghaq bifmawf mya aqyuif nyir deuq-or de arlawq. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq haeq laer kurcawq mawf mya arlawq. Gaq-eu khoer lawq, aqdui ha khaqmae nae taef gaq maqngeur. Mrdov shardov laf-anr nae khawfni gaq naeq nya taef-a laer, lof-aer yawqha kharjanr nya jeq arlawq, cawba cawba-aer mr-eu shar-eu taq tiqkawv lof-aer nuima gor nae mr-eu taq, laqkhaq caer teu yawduir ma-aer maqaer nya nya arlawq, aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nar ngaqbur nymr arciv yawnyir-a siq, aqyawf yawqjeq navluf cawba naeq mawf mae nga. Aqma arfer coer, aqma arfer coer, arfer coer mae doer laer aqyawf khar-eu nya lof ngaq-anr cawba laf khoer-aq or laer, aqyawf nuima khoer lawq cawba mawf nuima khoer mawrlar khoer, maqaer nya paq nuima lafkhoer lawq, nuikhanr shir laqkhaq caer jeq byangar nae aqyuif nyir deuq. Teumirnae yawqha miqsanr yaq yawkaq khawf muiq-a arlawq. Yaq hawr aqdaq ma yawkaq khawf muiq-a. Yawqha khar ghae nya lof-aer cawba cawba-aer laqkhaq caer caer daef davle kar-eu laer, nymrcif aryaq lafkhoer lof-aer ghaq bif ma de arlawq. Teumirnae haeq gar Nawrmiq-eu Lurtaq garkawv nae tafler-awr nae yawqha navluf khawfni tiqghaq tiqjir dzaq nae ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae haeq gar nymrcif heugar ghaq bif-eu nar heugar saq ma arlawq. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ghawqmya pov ngaq maq daefzir lafkhoer shaqya jeq keuvle ngae yawqha tiqghaq taef jawr mya laer noeqlar khawf jav mya. Aerkhawfni Miqyaer-or, nawr ngaq maq nae jawr nae nawq gaq jeq tiqbyan tiqlof byan uqtaf li-eu maqbaw ni gaqnaeq laf mir khawf guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or de, ngaq maq nawr khar ir gar ngaq maq oe-awr ngaq maq kharjawr gar ghawqni nawr jawrnaeq laf mirnae khawf guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Nawq gaq jeq tiqjawr maqcaev ler ni gaqnaeq laf guiqlanq huiqma. Hawr nae ngaq maq nymrcaev gar hawnmr miqsanr yaq yawkaq maqaer, yaq hawr aqdaq ma yawkaq mae, ghoer cawq maqaer, cawq cawqtaf gar mae, yawqjeq dzaq navluf Miqyaer-or, gaq-eu lafkhoer nuima or nya-anr nae gardzaq-anr kawv jav lar lawr khawfni, Miqyaer-or, nawq-anr dawqpae taq-awr nae gardzaq-anr kawv ja tsaq-anr ja shaw-awr nae maeqhu paw laqkhaq caer caer daef davle nyani nawr gar mr naeq laf siq. Guiqlanq ma yawshawr saflar-eu deuq nymrcif, laersov-eu danqbae gheurcae arsaq saq-eu geu nawr jawrnae saeq naeq laf mirnae khawf guiqlanq ma. Ngaq maq nymrcif nawq lafkhoer par arsaq saq nya le aqkar jawr khawfni nawq lafkhoer par arnaeq ma siq laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq-eu guiqlanq huiqma lawq. Haeq laer kurcawq mawf mir-a daef lawq. Aqkar jawr, aqkar jawr arlawq, jawrnan janr oeq nan ngae nan, aqma-euq yawbui jav mae lawq. Yaerdawq kawqnymr aqma-euq yawbui jav mae. Oe-awq laer kurcawq ma daef lawq. Yuqduq yar nar maqlof ler mirnae yawqha yuqyar arlawq, uq teu maqyur nae ya oe naeq ngar de arlawq, aqma deuq nar, yawqha geujeq ja jaqle laer khawf naeq maqngeur ni, jaqghaq khawf yur nae oe-awq laer heulof aer noeq naeq mawf mir-a de arlawq. Nar, jawrnan janr oeq nan, nanghanr byawr arlawq. Yaerdawq kawqnymr baw nae maqlaeq hmq taq arlawq, nanghanr byawr taef de. Yawqhar yawq cur cur nae oe-awr nae tiqkawv lof-aer jaqtaf ma laer kurcawq ma lawq. Ngaq ha gharduq ghawqcur-anr le nya mae de lawq. Ngaq ha jir jaqcaw nae ma. Laqkhaq tiq caer cawqcawq tav lafkhoer tiqkawv lof-aer jaqtaf dawrtaf ma lawq, ghawqcur cur nae ya oe naeq nga de arlawq. Hawmya heulof-aer nga laer-aq maqaer khawf ni, noeqkeuv nae yur naeq le khawf nya mae lawq, hawcur maqaer, shaqcir maqaer, nar hawpav caer maqaer, hawqnymr-aer paf arsiq-aer lof arlawq, noeqkeuv nae yur le naeq la, iqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Ngaq ha maqaer khawf ni nuima keuv nae yur naeq le mirnae khawf guiqlanq ma. Teumirnae arlawq, tiqghaq tirghaq laqkhaq cawqcawq tav jeq khawf ngeur, ghanrhan byawr lawq, tiqkawv lof-aer jaqtaf-awr nae uqcif byawr nae nar yaerdawq kawqnymr paw nae laeqhmq naeq ma de arlawq. Yaeqbymr navluf heugar jaqnya mae arlawq. Teumirnae guiqlanq shar caw-eu jeq khawf jav mae arlawq. Teumirnae aqma deuq arlawq, oe laer laeqhmq nawq-eu aqma deuq khawf meuq-a. Maqcaev marcaev ghae nawq-eu aqma deuq khawf meuq-a arlawq. Noeqcaev nae oe naeqlaf-awq laer, oe yawq oe-awq laer kurcawq ma. Hawr nae yawqha-eu paqnya arlawq, aqda deuq khawf ni arlawq, yawqha paqnya-anr, aqma yawbui-anr bi oe ni gharduq ghaq bif-awq arlawq. Hawr nae yawqha khawf ni, yawqha miqya-anr heugar keuvni yaerdawq kawqnymr khawf ni sheuqha naeq le-awq laer khawf ni, heulof-aer ghaq bif mar de arlawq. Teumirnae aqkar jawr-anr aqma yawbui-anr tiqkawv lof-aer mawrjoer ma arlawq, mawrjoer ma de arlawq. Ngar comment tiqpov gaq de. Guiqlanq huiqma de arlawq, saqlaq ma nae puqtaq-eu aqburzaq yawr ma-aer gaqlar paq-aer ghae mae de. Miqyaer hawsav taef-a saqlaq ma. Uqde, uqde arlawq. Aqbur ya-anr gaqnaeq laf-eu nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma de arlawq. Hawmya pov ngar nyaf ma-euq gharduq noeqkeuv nae guiqlanq sharnaeq lar mae, gaqnaeq laf-eu nyir yawqha navluf guiqlanq huiqma de. Aqmeq laer khawf aernaeq, ကျေးဇူးတင်တယ် ညီမလေး khawf-a, ညီမလေးရေ khawf-a ရနေနော်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် အမရေ။ အမ Rachel နော်၊ ရန်ကုန်မှာနေပြီးတော့မှ ကျမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတဲ့ အမတို့မိသားစုလည်း ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆရာကိုလည်း သတိရပါတယ်လို့ ပြောပေးပါ အမရေ။ ပြီးတော့ အမတို့မိသားစုမှာလည်း တစ်ယောက်နဲ့တစ်ယောက် ချစ်ပြီးတော့မှ ဘုရားရဲ့မေတ္တာနဲ့ အမနဲ့ဆရာပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း၊ အမတို့ အမရဲ့ကလေးနှစ်ယောက်ပေါ်မှာသော်လည်းကောင်း ဘုရားသခင် သာ၍ကောင်းချီးပေးပါစေလို့ ဒီကနေပြီးတော့မှ ဆုတောင်းပေးပါတယ် အမရေ။ ကျေးဇူးများတင်တယ်နော်။ ပြီးတော့ heugar nymrcif laer gaq gar cantae yar haw naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq, guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae haeq nymrcif lafkhoer nar arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer-aq arsaq saqler ma arlawq. Ardanqbae ngae-aq, tsaf keuka arciv garkawv nya lof khawf ni, haeq arsaq saqlar ngae Miqyaer lafkhoer yawqha arsaq saqnya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Da Miqyaer khawf guiqlanq huiqma de arlawq. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq yawdzanr baqdanae khawf muiq-ar, yawshawr saflar sheuq-aer nae cawba naeq khawf naeq mirnae khawf muiq-ar, nymrcif yawqha arsaq saqnya mirnae khawf, aqyuif nyir yawqha nav nymrcif laer gaq gar cantae yar haw naeqlaf, aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Yawqha navluf-anr, yawqha nav khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar of-eu jeq hawr nae laqkhaq caer-eu jeq byanluf arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Dawqcar tiqbymr narhaq nae nymrcif lafkhoer nar arsaq saq-aer nae gar saq ma de arlawq. Aqkar jawr mawr joer ma, aqyuif nyir deuq de.